Lijepo te mogu. Znam da ti imaš oraho. Evo tu je, gledaj. Ovo ćemo streti s vama. Da, Ajde, i ja bi isto oraho za žužu jednu, može? Daj, molim te. evo nas to. Evo moja čaša. Bravo. Znaš šta, boli me želudac, od jučer mi nešto nije dobro. To je tvoje. Je, to je. To je samo flaša tako, ali... Da. Hoćete vi, gdje je čaša? Evo tu je čaša. Imate li svoju čašu? Nema? Ne. Evo, ja ću vam... Malo samo. Evo, vi si jako. Ovo je števicina čaša. Kome? Kome? Malo. Ko? Slana? Ko slana? Nisam znala. Pojma. Aha, gdje je? A? Aj sjednite malo, pa vi ste pobrali.